رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn rapel konsernan siklonn e kouma enn mizilman li bizin reazir dan siklonn. Premie, seki nou bizin kone, seki siklonn, se enn parmi bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Atraver siklonn, enn dimoun, li trouv Allah subhanahu wa ta'ala so grander, li trouv Allah so pouvwar, Allah so kapasite. E answit, siklonn, se osi enn form de kalamite. Enn form de kalamite. Kifer nou dir kalamite? Parski atraver siklonn, dimoun soufer. Atraver siklonn, dimoun soufer, dimoun gagn difikilte. Donk, se enn form de kalamite. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, "ولنبلونكم بشيء من الخوف." E nou pou teste zot avek lafreyer. E kan enn siklonn pe vini, sirtou enn siklonn ki bien intans, donk sa kre enn lafreyer dan leker bann dimoun. Sa kre enn lafreyer dan leker bann dimoun, e Allah subhanahu wa ta'ala dir li pou teste nou atraver lafreyer. Donk, siklonn se enn kalamite, e enn kalamite kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, kouma enn mizilman li reazir a bann kalamite. "الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Bann ki kan enn musibat frap zot, ki zot dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Sa fraz la, "إنا لله وإنا إليه راجعون", sertennman nou apartenir a Allah, e ver Allah mem ki nou ena pou retourne. Donk, se enn fraz ki li malere pou nou dir ki boukou dimoun finn konpran li, ki nou dir sa fraz la zis kan ena enn mayet, non. Pa zis kan enn dimoun finn mor ki nou dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Ninport ki kalamite ki finn frap enn dimoun. Par exanp, li finn perdi kiksoz, li finn perdi so rises. Sa dimoun la, li finn perdi so loto, li finn perdi so mont. Ninport ki kalamite frap enn dimoun, li dir sa fraz la, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Donk, kan enn kalamite parey pe apros avek nou, kan enn kalamite parey pe frap nou, donk nou dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون", premie kiksoz, donk nou dir, nou rekonet ki nou apartenir a Allah e ver Allah mem ki nou ena pou retourne. E kouma nou finn dir, se enn kalamite siklonn. Donk, enn mizilman, dan sa moman la, dan moman kalamite, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki nou bizin pran pasians. Pran pasians. Vedir enn dimoun, ki vedir pran pasians dan moman kalamite, sirtou dan moman siklonn, sa dimoun la, li pa dir, kifer Allah finn swazir zis Moris pou li avoy sa siklonn la. Ouswa sa dimoun la, si atraver sa siklonn la, so lakaz finn ariv kit dega. Alor sa dimoun la, li pa dir kifer zis mo lakaz ki finn ariv sa bann kiksoz la. Donk nou aksepte Allah subhanahu wa ta'ala so dekre, nou aksepte ki sa kalamite la, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah finn oule teste nou atraver sa kalamite la, e enn dimoun li pran pasians, e non pa li dir bann parol ki pa bizin konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk siklonn li kapav swa li enn kalamite, ouswa li kapav enn pinision depi Allah subhanahu wa ta'ala. Enn pinision depi Allah. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan Koran, kouma Allah subhanahu wa ta'ala linn pini bann dimoun avan. Nou kone siklonn ena inondasion, siklonn ena bann divan ki bien for. Allah subhanahu wa ta'ala, bann pep ki finn viv dan lepase, kouma Allah finn pini zot, kouma Nouh alayhis salam avek inondasion, kouma lepep de Ad avek bann divan ki bien for. Donk, se osi siklonn li kapav enn form de pinision depi Allah subhanahu wa ta'ala, enn form de Allah subhanahu wa ta'ala so koler kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, atraver sa siklonn la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou so koler ki ena sertenn bann aksion ki sa pep la, ki sa siklonn la finn anvoye, sertenn bann aksion ki li finn fer, ki li finn dezobeir Allah, li finn transgres lalwa Allah, donk Allah subhanahu wa ta'ala finn ankoler e Allah li anvoy sa kalamite la. Donk nou reaksion dan sa moman la, dan moman siklonn, donk se enn tes, kouma nou finn dir, depi Allah subhanahu wa ta'ala, nou pran pasians, nou pran pasians a bann kiksoz ki pou kapav ariv nou, bann dega ki sa siklonn la pou kapav fer, nou pran pasians, nou pa dir bann kiksoz ki pa bizin konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, e osi se enn moman kot nou rapros nou avek Allah. E non pa kouma sertenn bann dimoun, zot panse ki moman siklonn se enn moman de fet, kot sa dimoun la, donk, li pou kwi roti dan so lakaz, kot sa dimoun la, li pou asize ansam ant fami, li pou get enn fim, sa se pa moman pou enn dimoun li dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Parski nou finn dir, sa siklonn la, li kapav enn kalamite e li kapav enn sign de Allah so koler. Kouma kapav Allah subhanahu wa ta'ala pe an koler e nou, nou pe dezobeir Allah, nou pe montre Allah subhanahu wa ta'ala, kouma dir, nou pa kas latet nou. Fodre pa nou azir koumsa, me okontrer, dan sa moman la, nou bizin nou pli rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pans Allah, nou fer zikrullah, nou pa negliz nou bann namaz faraz, nou lir Koran, e seki pli inportan, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, "وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou pini bann la. Isi Allah pe koz a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e a so pep, Allah dir, "وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Allah pa pou pini zot, tan ki bann la zot pe demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Donk, dan sa moman la, se enn moman kot enn dimoun li bizin, li sers pou rapros li avek Allah. So lafreyer pou Allah ogmante, e non pa sa dimoun la, li montre ki li pa pran kont, li pa kas latet, donk sa dimoun la, li fer fet dan sa bann moman la. Non, se enn moman kot nou bizin rapros nou avek Allah, enn moman kot nou montre ki nou ena plis lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, e afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav protez nou kont sa kalamite la. E pou termine, nou terminn par dwa ki Rasoul. E pou termine, nou rapel dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou demande dan bann moman kot ena bann divan for, "اللهم إني أسألك خيرها", O Allah, mo demann twa bann bon kiksoz de sa divan la, "وخير ما فيها", e bann bon kiksoz ki li kontenir, "وخير ما أرسلت به", e bann bon kiksoz ki to finn anvwaye de sa divan la, "وأعوذ بك من شرها", mo sers proteksion avek twa kont lemal de sa divan la, "وشر ما فيها", e kont lemal de seki li kontenir, "وشر ما أرسلت به", e kont lemal de seki to finn anvwaye de sa divan la. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa kalamite la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann divan ki Allah pou anvwaye, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann lemal ki ena ladan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala osi protez nou kont lemal ki ena dan bann lapli ki li pou anvwaye. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.